Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Inca'nın yeni ürünü olan IKG443'ün incelemesiyle beraberiz. Kutumuzun içerisinden bizi bir adet klavyemiz, bir adet mıknatıslı bilek desteğimiz ve bir adet de kullanma kılavuzumuz karşılamaktadır. Klavyemizin özelliklerine geldiğimiz zaman kasanın metalden yapıldığını ve ağırlığında 940 gram olduğunu söyleyebilmekteyiz. 50 milyon tıklama ömrüne sahip olmakla beraber klavyemizde kullanılan switch red switch'tir. Bunun yanı sıra klavyemiz özel yazılımla desteklenmekte olup 18 farklı ışıklandırma sistemine sahiptir. Bilek destekliğimiz ise direkt klavyemize mıknatıslı olarak yapışmaktadır. Klavyemizin yazılımını indirmek istediğimiz zaman web sitemize girip buradan da yazılım indirme bölümüne tıklıyoruz. Daha sonrasında açılan pencereden gaming klavyeyi seçip klavye modelimize ait olan yazılımın dosyasını indirmeye başlıyoruz. İndirme tamamlandıktan sonra indirdiğimiz dosyanın içini açıp buradaki uygulamayı çalıştırıyoruz. Daha sonrasında kullanmak istediğimiz dili seçip kuruluma başlıyoruz. Uygulamamızı açtığımızda bizi ilk önce ışık ayarları karşılamakta. Buradan dilediğimiz modu seçip klavyemiz için RGB ışıklandırmasını ayarlayabiliyoruz. Daha sonrasında buton ayarları kısmına gelip dilediğimiz tuş için istediğimiz fonksiyonu atayabiliyoruz. Üçüncü sekmede ise makro ayarlarımız bulunmakta. Burada yeni bir profil açıp dilediğimiz makro ayarlarını atayabiliyoruz. Daha sonrasında ise bu ayarlarımızı test ediyoruz. Gördüğünüz üzere sorunsuz bir şekilde makromuz çalışmakta. En son kısımda ise kısa yol olarak Windows kilidimiz, değiştirme tuşlarımız ve en tuşu bulunmakta. Dilerseniz buradan klavyemizin ayarlarını değiştirebiliyoruz. Dilerseniz de klavyemizin raporlama hızını değiştirebiliriz. Yeni ürünlerle yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.